بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baik, ikhwani akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita, yaitu mengerti Al-Qur'an secara harfiah. Silakan buka buku antum, yaitu memahami kalimah asas, muka surat yang ke-53. Masih lagi berkaitan dengan kata kerja ataupun kata fi'il yang disebutkan dalam Al-Quran secara berulang. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahwa Al-Quran ini ya tidak lari, maksudnya tidak lain melainkan dia tersusun daripada 3 pokok ataupun 3 asas kalimah, yaitu kalimah fi'il, kalimah isim, dan kalimah huruf. Dan kalimah isim ini dia banyak jenis, banyak macamnya. Ada isim zaman, isim makan, kemudian ada isim-isim yang lain. Berbagai jenis isim ada dalam Al-Quran. Begitu juga dengan kata fi'il, ya. Kata kerja yang terdapat dalam Al-Quran ini dia pelbagai, terdiri dari pelbagai kata fi'il ataupun kata kerja. Boleh kita sebutkan di antaranya adalah kata fi'il, yaitu fi'il madhi, kata kerja yang menunjukkan masa lampau ataupun sudah. Kemudian fi'il mudhari yang menunjukkan pekerjaan yang sedang dikerjakan ataupun akan dikerjakan. Kemudian juga terdapat kata fi'il amar, kata suruhan, dan juga fi'il nahi, yaitu kata larangan. Ini sudah kita pelajari dalam buku ini. Ada fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amar, dan fi'il nahi. Kemudian isim-isim, kata huruf, ini sudah kita pelajari. Nah, sekarang kita tinggal memahami ataupun mempelajari tentang kata-kata fi'il yang disebutkan dalam Al-Quran secara berulang. Bahkan kita sudah banyak mempelajari tentang kata-kata fi'il yang disebutkan dalam Al-Quran ini, yang terdiri daripada fi'il madhi, fi'il mudhari, dan fi'il amar, ataupun dan juga fi'il nahi. Maka pada kesempatan kali ini kita akan coba sambung pelajaran kita, yaitu masih lagi berkaitan dengan kata fi'il. Adapun kata fi'il yang akan kita pelajari pada hari ini, yaitu dimulakan dengan perkataan akhraja. Oke, kata fi'il pada hari ini adalah akhraja yukhriju. Silakan boleh ditengok bukunya, muka surat 53. Akhraja yukhriju ini merupakan kata kerja yang disebutkan dalam Al-Quran secara berulang. Tidak hanya disebutkan satu kali saja, akan tetapi juga disebutkan secara berulang, ya, disebutkan secara berulang. Maka di situ ada fi'il mudhari, ada fi'il madhi, ada fi'il amar, ya, daripada perkataan akhraja yukhriju. Apa artinya akhraja? Akhraja ni makna dia adalah mengeluarkan, ya. Akhraja ini makna dia adalah mengeluarkan. Ini merupakan fi'il sulasi mazid.
yaitu fi'il yang terdiri daripada 3 huruf dan ada tambahan ataupun zaidah. Akhraja. Asal dia adalah kharaja. Kharaja ini sudah kita bahas. Kharaja keluar. Ini adalah fi'il sulasi mujarrad. Fi'il yang terdiri daripada 3 huruf dan tidak ada tambahan. Kalau kita hitung, pada perkataan kharaja ini dia ada 3 huruf. Kha, ra, dan jim. Terdiri dari fa fi'il, ain fi'il, lam fi'il. 3 huruf sahaja. Tidak ada tambahan. Mengikut wazan fa'ala. Namun, apabila dirubah kepada fi'il sulasi mazid, fi'il yang terdiri daripada 3 huruf dan ada tambahan, maka dia menjadi akhraja. Berarti di sini tambahan 1 huruf adalah hamzah. Ini yang disebut huruf zaidah, huruf tambahan. Ya. Asal dia kharaja. Akhraja mengikut wazan af'alah. Wazan dia, pattern dia, pola dia adalah af'alah. Jadi kalau kita cocokkan, kalau kita sesuaikan, akhraja ni dia mengikut wazan af'alah. Kalau kita sesuaikan huruf yang pertama adalah hamzah. Sama dengan af'alah. Luruskan. A dengan A. Hamzah dengan hamzah. Kemudian huruf yang kedua adalah ha sukun. Ya. Huruf yang kedua yang terdapat dalam wazan ini adalah ala, adalah fa yang sukun. Jadi ha sukun lurus dengan fa sukun. Kemudian ra ini sebagai ain fi'il lurus dengan a. Sama-sama baris fathah. Kemudian jim baris fathah lurus dia dengan huruf lam. Ja'la, af'ala, akhraja. Jadi di sini sama. Akhraja mengikut wazan af'ala. Huruf yang pertama baris fathah, huruf yang kedua sama sukun, huruf yang ketiga fathah, huruf yang keempat adalah fathah. Penjelasan ini boleh tengok dalam ilmu sharaf. Nanti ada penjelasan ini dalam ilmu sharaf. Oke. Akhraja telah mengeluarkan. Yukhriju sedang mengeluarkan. Kalau akhraja ini disebut fi'il madhi, menunjukkan masa lampau, telah mengeluarkan. Kalau yukhriju, makna dia adalah sedang ataupun akan mengeluarkan. Karena yukhriju di sini adalah fi'il mudhari. Dan fi'il mudhari itu cara memberikan makna sedang ataupun akan. Yukhriju sedang mengeluarkan ataupun akan mengeluarkan. Jadi ini akhraja yukhriju ini merupakan salah satu kata fi'il yang disebutkan secara berulang dalam Al-Quran. Jadi kalau kita nak tahu maksud kata fi'il ini, cukup kita belajar 1 kali. Hafalkan perkataan ini dan artinya. Karena ketika kita membaca Al-Quran, maka perkataan ini secara tidak langsung kita akan temukan secara berulang kali. Baik, contoh dia disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-257. Dalam surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Boleh buka surah Al-Baqarah ayat yang ke-257. Ini ayatnya diambil separuh. Kalau diambil 1 ayat 257 ini dia lebih lengkap lagi. Bahkan di situ bukan hanya 1 perkataan saja, tapi lebih daripada 1 perkataan yang di dalamnya ada perkataan akhraja yukhriju. 257. Tengok muka surat yang ke-43. Saya baca semua nih ayat yang ke-257. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum. Di sini tak disebutkan. Kalau dalam ayatnya ada. Dalam ayat dalam ayat yang ke-257 di sini disebutkan yukhrijuhum. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات
Ulaika ashabun nar. Hum fiha khalidun. Pada line yang pertama tuh di atas, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijukum minadh dhulumati ilan nur. Yang bermaksud Allahu waliyul ladzina amanu. Wali di sini makna dia adalah pelindung. Allah pelindung bagi orang-orang yang beriman. Yukhrijuhum. Ini kita terdapat perkataan yukhrijuh. Fi'il mudhari kepada akhrajah. Maknanya di sini mengeluarkan. Yukhrijuhum, dia mengeluarkan mereka. Dia yang dimaksud di sini adalah Allah. Mereka yang dimaksud adalah alladzina amanu. Dia Allah mengeluarkan mereka orang-orang yang beriman itu minadh dhulumati ilan nur, daripada kegelapan kepada cahaya. Itu daripada kekafiran kepada keimanan. Kemudian di sini disebutkan walladzina kafaru awliya'uhumut taghut walladzina kafaru. Tengok ni, walladzina kafaru, dan orang-orang yang kafir. Awliya'uhumut taghut, awliya'u. Ini awliya'u ini jamak kepada waliyun ya. Ini diingat. Silakan dikasih catatan. Waliyun ini bentuk mufrad. Bentuk jamak dia adalah awliya. Kenapa di sini menggunakan awliya? Ya, kenapa di sini menggunakan awliya? Padahal tadi Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Wali di sini menggunakan mufrad. Wali di sini pada permulaan ayat yang ke-257 ini, perkataan pelindung di sini datang dalam bentuk mufrad. Sedangkan pada walladzina kafaru awliya'u, awliya di sini datang dalam bentuk jamak. Ini menunjukkan bahwa pelindung bagi orang yang beriman itu hanyalah satu, esa, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Makanya di sini disebutkan secara mufrad, bentuk mufrad. Sedangkan pada perkataan awliya di sini, orang kafir itu mereka menyembah ataupun membuat sekutu-sekutu dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka sekutu-sekutu itu disebut awliya, pelindung-pelindung orang-orang yang kafir. Makanya di sini pada perkataan walladzina kafaru awliya'uhum, dan orang-orang yang kafir awliya'uhum, pelindung mereka. Yaitu pelindung-pelindung yang diyakini oleh orang kafir dapat memberikan ataupun melindungi mereka. Jadi di sini disebutkan dalam bentuk jamak. Sedangkan perkataan hukum di sini dia merujuk kepada alladzina. At-taghut yaitu taghut, setan-setan. Taghut ini maknanya adalah tandingan-tandingan selain Allah Subhanahu wa taala. Seperti jin, berhala-berhala, ya, tangkal dan sebagainya yang dijadikan tandingan ataupun sesembahan oleh mereka ni disebut sebagai taghut selain daripada Allah, termasuk setan. Di sini diterjemahkan sebagai setan. At-taghut ialah setan. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Pelindung-pelindung orang kafir ini yukhrijunah. Ini perkataan yukhrijunah. Mereka mengeluarkan mereka. Yukhrijunahum, yang mengeluarkan mereka. Yukhrijuna di sini merupakan fi'il mudhari dalam bentuk jamak. Ya, asal dia yukhrijukan, ini bentuk mufrad dia yukhriju. Bentuk mufrad. Apabila dibentuk kepada jamak, maka cara dia ditambahkan waw dan nun. Yukhriju, yukhrijani, yukhrijuna. Yukhriju dia mengeluarkan, yukhrijuna mereka mengeluarkan. Siapa yang disebut mereka mengeluarkan di sini? Yaitu aulia. Pelindung-pelindung mereka. Itu setan-setan. Menyesatkan mereka. Mengeluarkan orang-orang yang beriman itu. Mengeluarkan orang-orang yang kafir itu. Minan nuri, daripada cahaya. Minan nuri, daripada cahaya. Nur di sini makna dia adalah cahaya. Tapi yang dimaksud di sini adalah keimanan. Bukan cahaya
bukan cahaya lampu, bukan. Yang dimaksud di sini adalah iman. Ila zulumati, kepada kegelapan. Nah, kegelapan yang dimaksud di sini adalah kekafiran. Ini jangan sampai salah maksud. Ya, jangan sampai salah maksud. An-nur yang dimaksud di sini adalah keimanan. Keimanan itu diibaratkan dengan cahaya karena dia menerangi, ya, menerangi, membersihkan jiwa-jiwa orang yang beriman daripada kekufuran. Maka disebut sebagai cahaya. Sedangkan kafir itu disebut dengan zulum, zulumat, kegelapan. Nah, kalau orang sudah kafir, maka dia tidak mempunyai cahaya lagi. Ya, hatinya dipenuhi dengan kedengkian, kekafiran, kefasikan, kegelapan dan sebagainya. Jadi kafir itu disebut zulumat. Ya, minan nuri ila zulumat. Walladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunakum minan nuri ila zulumat. Jadi kalau kita terjemahkan secara maknawi, dan orang-orang yang kafir, pelindung-pelindung mereka adalah syaitan yang mengeluarkan mereka daripada cahaya yaitu keimanan kepada kegelapan yaitu kepada kekafiran. Ini beza dia pelindung orang-orang yang beriman dan pelindung orang-orang yang kafir. Jelas, pelindung yang menjadi pelindung bagi orang iman itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan pelindung bagi orang-orang yang kafir itu adalah taghut, yaitu syaitan. Ini yang pertama ya. Jadi akhraja yukhriju. Baik. Ini perkataan yang pertama yang kita pelajari pada hari ini. Nah, coba kita langsung cari contoh perkataan akhraja yukhriju ataupun yang sudah berubah bentuk kepada bentuk lain. Seperti kepada masdar ataupun isim fa'il ataupun kepada fi'il amar ataupun kepada fi'il nahi. Nah, silakan boleh dicari dalam Al-Qur'an. Bagi yang sudah mempunyai contoh silakan boleh di share ya. Surah Ustaz, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, tadi nampak surah Baqarah ayat 22 Ustaz. Oh, soal Baqarah ayat yang ke-22 ya. Ya, ya. Oke, coba dibaca. 22. Minasyaitonirrajim. Allazi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Kan fa akhraja bihi. Yes, fa akhraja bi. Oke. Fa akhraja bi ini kata isim ke kata fi'il? Oh, ini fa maka Yes, maka oke, akhraja fa'il. yes. Fa'il ke fi'il? Fa akhraja bihi. Yes. Fa akhraja bihi. Tadi sebut macam sebut fa'il ke fi'il. Beza antara fa'il dengan fi'il. Fa'il. Fi'il ya, fi'il. Fi'il. Yes, fi'il. Fi'il madhi ya. Fi'il madhi, oke. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Baik, di sini menceritakan tentang apa nih? Tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan bumi sebagai hamparan, kemudian langit sebagai sebagai bina bangunan ataupun atap. Wa anzala minas sama'i ma'an, dan menurunkan air hujan daripada langit. Fa akhraja bihi minas samarat, lalu dia hasilkan dengan hujan itu buah-buahan sebagai rezeki untukmu. Baik. Di sini ya diterjemahkan sebagai menghasilkan. Ini sudah diterjemahkan bebas. Ya, diterjemahkan secara maknawi. Cuman kalau kita nak terjemahkan fa akhraja bihi minas samarat, lalu dia keluarkan dengan air hujan itu tumbuh-tumbuhan boleh. Nah, atau buah-buahan ya. Lalu dia keluarkan ya, sebab apa? Sebab buah-buahan itu adalah keluar daripada pohon. Jadi akhraja di sini boleh kita terjemahkan mengeluarkan ataupun menghasilkan. Yes. Nah, ini masuk. Akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ini adalah fi'il madhi. Sama dengan yang ada di contoh. Nah, fa akhraja mengeluarkan ataupun menghasilkan. Jadi kadang-kala kalau kita baca terjemahan ini dia diterjemahkan secara maknawi, secara langsung sesuai dengan konteksnya. Nah, tapi tak apa kalau kita nak terjemahkan mengeluarkan pun boleh, tak ada masalah. Itu pun benar. Oke, Nam. Silakan, mungkin ada contoh lagi. Surah Al-Hijr ayat 34.
Surah apa? Al-Hijr. Al-Hijr. Ayat yang ke berapa tadi? 34. 34. Tafadhal iqra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم Oke, qala fakhruj minha fa فإنك innaka رجيم. rajim. Oke. Di situ ada perkataan fakhruj ya. Oke, fakhruj. Oke. Fakhruj minha. Fakhruj minha. Oke, fakhruj minha fa innaka rajim. Right. Fa innaka rajim. Betul lah. Fa innaka rajim ya. Oke, fakhruj minha fa innaka rajim. Oke. Perkataan ukhruj di sini adalah fi'il apa nih? Fi'il amar. Fi'il amar. Fi'il amar, fi'il madhi dia apa? Fi'il madhinya apa nih? Ukhruj nih. Kharaja. Kharaja. Oke, kharaja. Kharaja Oke, yakhruju. berarti yes, berarti fakhruj di sini, fakhruj adalah fi'il sulasi ya. Bukan fi'il sulasi mujarrad. Fi'il sulasi mujarrad, fi'il yang terdiri daripada 3 huruf dan tidak ada tambahan. Sedangkan akhraja di sini adalah fi'il sulasi mazid yang ada tambahan. Ada kharaja, ada akhraja. Berarti ukhruj di sini fi'il amar daripada fi'il madhi kharaja yakhruj. Berarti maknanya di sini fakhruj, maka keluarlah minha daripada syurga itu, daripada jannah. Fa innaka rajim, maka sesungguhnya kamu adalah terkutuk, terlaknat. Nah, jadi ukhruj di sini maknanya keluarlah, bukan mengeluarkan. Nah, bukan keluarkanlah, tetapi fakhruj, oleh karena itu keluarlah, bukan keluarkanlah, keluarlah. Sebab dia adalah fi'il madhi kepada khuruj. Oke, naam. Oke, silakan ada contoh lagi. Surah Al-An'am Al-An'am ayat 99. ayat 99. Al-An'am ayat yang ke-99. Silakan baca kalimatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa huwal ladzi anzala minas samaa'i maa'a fa akhrajna bihi nabata kulli syai'in fa akhrajna minhu khadiran nukhriju minhu habba mutarakiba. Oke, di sini ada berapa kata fi'il? Maksudnya fi'il yang fi'il akhraja ada berapa di sini yang disebutkan? Akhraja ada 2. Akhraja ada 2. Oke. And then nukhriju. Nukhrij berarti ada 3 ya. Oke, yang pertama akhrajna, di sini fi'il apa akhrajna? Fi'il madhi. Fi'il madhi. Oke, akhrajna. Akhrajna. Apa wazan dia apa? Akhrajna wazan dia. Akhraja. Iya, yes, tak akhrajna. Wazannya apa? Tahu tak? Kalau akhraja af'al lah. Kalau akhraja af'al. Kalau akhrajna af'al. Nah, yes. Yes, af'alna, akhrajna. Apa makna akhrajna? Maksud dia akhrajna. Telah mengeluarkan. Yes, telah kami keluarkan. Oke, yes. Fa akhrajna. Oke, di sini akhrajna ini adalah fi'il madhi ya. Fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir. Nah, di sini disebut dhamir mutakallim ma'al ghair ya. Dhamir mutakallim ma'al ghair atau dhamir mu'azzim nafsah. Ya, dhamir yang mengagungkan dirinya. Ini untuk Allah. Fa akhrajna, lalu kami keluarkan. Maknanya di sini kalau kita tengok dalam terjemahan ni, akhrajna ni dia bermakna mengeluarkan. Maka kami keluarkan. Ya, dari Oke. Wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli syai'. Dan dialah yang menurunkan air daripada langit. Ya. Fa akhrajna bihi nabata kulli syai', dan kami tumbuhkan dengan air itu segala jenis tumbuhan.
Lagi-lagi di sini diterjemahkan secara maknawi ya. Di sini diterjemahkan lalu kami tumbuhkan. Nah, kalau kita terjemahkan lalu kami keluarkan daripada air itu segala jenis tumbuhan, boleh, tidak ada masalah. Kemudian pada akhrajna yang kedua, fa akhrajna minhu khadira. Lalu maka kami keluarkan daripada tumbuh-tumbuhan itu tanaman yang menghijau, Masya Allah. Jadi maknanya di sini adalah akhrajna, mengeluarkan. Oke, fi'il yang ketiga, nukhriju. Nukhriju di sini fi'il apa? Fi'il mudhari. Yes, fi'il mudhari. Baik. Huruf mudhari'nya di sini huruf apa? Huruf nahnu, kami. Yes, huruf nun ya. Hmm. Huruf nun yang bermakna kami. Nukhriju, kami keluarkan. Sini fi'il mudhari. Kami keluarkan daripada tanaman menghijau itu butir yang banyak. Habban mutarakiban. Yes, jadi di sini nukhriju adalah fi'il mudhari dan huruf mudhari'nya adalah nun yang menunjukkan orang ramai yang berbicara. Kami. Oke, good. Masya Allah. Oke, silakan yang lain. Tadi siapa tadi yang nak bagi contoh? Fadhal. Ada tak? Ada lagi? Ustaz, surah An-Nazi'at. An-Nazi'at. Wan-Nazi'ati gharqa. Right. Ya. Oke, ayat yang berapa? Yang ke-29. Yang ke-29. Tafadhali iqra'i. Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Betul sekali. Oke. Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Yes, akhraja. Ini termasuk. Jadi akhraja ini fi'il ke isim? Fi'il. Yes, fi'il madhi. Fi'il madhi mengikut wazan apa tadi? Af'ala. Af'ala, okey. Autasha, akhraja ni sama ya. Fi'il kedua-dua ni disebut fi'il madhi. Semua ni autasha dan akhraja mengikut wazan af'ala. Cuma kalau autasha makna dia adalah menjadikan malam, menggelapkan. Ya, menjadikan malam. Sedangkan akhraja di sini makna dia adalah menjadikan siang. Nah, ini diterjemahkan secara maknawi. Jadi diterjemahkan secara apa nih? Diterjemahkan bebas. Kalau diterjemahkan secara harfiah, wa akhraja duhaha, dan mengeluarkan waktu duhanya, waktu siangnya, dan mengeluarkan waktu siangnya. Cuman di sini diterjemahkan dan menjadikan siangnya terang benderang. Nah, terang benderang. Oke, akhraja ini termasuk. Kalau kita terjemahkan apa nih? Terjemahkan mengeluarkan pun boleh, ataupun diterjemahkan langsung mengikut terjemahan nih boleh. Kemudian di bawahnya itu juga ada pada ayat yang ke-31, akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Akhraja minha ma'aha, dia mengeluarkan atau memancarkan daripadanya, yaitu daripada bumi itu, ma'aha, airnya, wa mar'aha, dan tumbuh-tumbuhannya. Masya Allah. Nah, banyak. Makanya saya katakan tadi, perkataan akhraja yukhriju ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Oke, ada lagi tak? Nah, banyak ya, boleh cari sendiri ya. Oke, sekarang kita sambung dulu. Oke, kata fi'il yang kedua pada hari ini adalah anfaqa yunfiquha. Nih, Masya Allah nih. Kalau kita baca perkataan anfaqa ataupun dengar, kita langsung paham. Kita langsung paham. Kenapa kita langsung paham? Sebab anfaqa ini ataupun nafaqah ini ada dalam bahasa Melayu, ada dalam bahasa kita. Ya. Dalam bahasa kita ada perkataan nafaqah. Nafkah kan. Ada perkataan nafkah. Nafkah ataupun memberikan nafkah ataupun menafkahi. Jadi perkataan nafkah itu adalah bahasa Arab nafaqotun. Nafaqotun. Nafaqoh.
yang disebut dalam bahasa Melayu nafkah. Oke. So, kalau kita mendengar perkataan anfaqah ataupun nafaqah. Ada nafaqah. Nah, nafaqah ni dia ni yang 3 huruf, tak ada tambahan. Nafaqah. Nafkah. Anfaqah membelanjakan. Oke. Anfaqa yunfiqu. Anfaqa adalah fi'il madhi. Terdiri daripada 3 huruf dan ada tambahan. Ini disebut fi'il sulasi mazid. Mengikut wazan af'ala. Ini fi'il madhi. Fi'il mudhari' dia adalah yunfiqu. Mengikut wazan yuf'ilu. Makna dia anfaqa yunfiqu. Anfaqa telah membelanjakan ataupun menafkahkan. Nah, kita boleh terjemahkan menafkahkan. Menafkahkan itu umum. Sama ada dia menafkahkan hartanya karena zakat ataupun sedekah ataupun menafkahkan hartanya untuk keluarga. Ini termasuk dalam anfaqah. Ya, ini termasuk dalam anfaqah. Membelanjakan ataupun menafkahkan. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan ini, kita tak perlu sibuk cari artinya dalam kamus, kita cukup paham. Anfaqah ini adalah menafkahkan, membelanjakan. Nah, kalau kita tasrif ke ke samping, ke sebelah, anfaqa yunfiqu infaqan. Anfaqa yunfiqu infaqan. Kata fi'il amarnya anfiq. Anfiq. Belanjakanlah. Ini fi'il amarnya adalah anfiq. Anfiq. Anfiq, belanjakanlah. Fi'il mudhari' dia adalah la tunfiq. Jangan kamu belanjakan. La tunfiq. Jangan kamu belanjakan. Jadi kata fi'ilnya ada 4. Anfaqa fi'il madhi. Yunfiqu fi'il mudhari'. Fi'il amar dia anfiq. Belanjakanlah. Fi'il nahi dia la tunfiq. Jangan engkau belanjakan. Kata fi'ilnya ada 4. Ada 4 bentuk. Ya. Ada 4 bentuk. Baik. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-Hadid ayat yang ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Aminu. Fi'il amar daripada perkataan amana yu'minu. Aminu, berimanlah kamu. Ini menunjukkan jamak ya, karena diakhirkan oleh waw. Aminu, berimanlah kalian. Billahi, kepada Allah. Bi di sini bukan bermakna dengan ya, bukan bermakna dengan, tetapi kepada. Apabila perkataan amanah ya bersamaan dengan huruf jar ba amanabi, ini bermakna beriman kepada. Bukan beriman dengan, tetapi beriman kepada. Biasanya sentiasa perkataan aminu, amanah, yang bermakna beriman itu biasanya sentiasa bersamaan dengan huruf jarba. Aminu billahi, berimanlah kalian kepada Allah. Wa rasulihi, dan kepada suruhannya, kepada rasulnya, yaitu baginda Nabi SAW. Wa anfiqu, ini yang disebutkan tadi, fi'il amar anfaqu adalah anfiqkan. Wa anfiqu. Anfiqu di sini adalah fi'il amar. Ya. Anfiqu di sini adalah fi'il amar. Makna dia, maksud dia adalah nafkahkanlah. Belanjakanlah. Belanjakanlah.
Ini fi'il amar menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw. Sama dengan aminu. Bentuk mufradnya tadi sudah disebutkan anfiqkan. Bentuk musanna anfiqo. Bentuk jamak anfiqu. Untuk perempuan anfiqi. Untuk kedua anfiqo. Untuk ramai perempuan anfiqna. Ada 6 tasrifan. Yang mengikuti kelas saya hari Khamis insyaallah tahu. Sebab sudah dipelajari tentang tasrif fi'il amar nih. Kalau yang tak ikut boleh tengok recording. Wa anfiku dan nafkahkanlah, belanjakanlah. Apa yang disuruh belanjakan di sini? Mimma. Sebahagian dari apa ataupun dari hartamu. Mimma. Asal dia min dan emma. Mim di sini adalah huruf jar ya. Min. Asal dia macam ni. Minma. Ada nun mati. Cuma di sini karena nun mati ini diidghamkan ke dalam huruf mim, maka nun ini dihilangkan lalu digantikan dengan tasdid. Mimma. Sebahagian. Kenapa di sini diterjemahkan sebahagian? Karena salah satu makna min, huruf jar min ini, salah satu makna dia adalah litab'id. Apa itu tab'id? Yaitu bermakna sebahagian. Bermakna al-bu'du. Al-bu'du. Sebahagian. Mimma sebahagian dari hartamu. Ma di sini maksudnya adalah harta. Harta yang diberikan oleh Allah. Mana asalnya adalah sesuatu. Sebagian dari sesuatu. Maksudnya sesuatu itu adalah hartamu. Ja'alakum mustakhlafina fihi, yang Allah telah menjadikan kamu. Ja'alakum, yang Allah telah menjadikan kamu mustakhlafina fihi, orang yang diberi kuasa atasnya. Orang yang diberi kuasa atasnya, mustakhlafina fihi, mustakhlafina, orang yang diberi kuasa ataupun khalifah atasnya. Baik. Jadi fokus kita di sini adalah perkataan anfiqu. Membelanjakan ataupun menafkahkan. Ini banyak perkataan nih. Perkataan anfiqu ataupun nafkah, yunfiq ataupun anfaqu. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Coba kita tengok, banyak disebutkan. Terutamanya dalam surah Al-Baqarah. Ini banyak disebutkan. Oke. Coba kalau kita buka surah Al-Baqarah nih. Surah Al-Baqarah ayat yang ke juzuk 3 kalau tak salah. Ayat 215. Berapa? 215. 215 Al-Baqarah. Oke, ayat 215. Oh, yes. Oke, saya baca ya. Yas'alunaka madza yunfiqun. Ini banyak disebutkan dalam surah Al-Baqarah. Yas'alunaka, mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad, madza yunfiqun, tentang apa yang harus mereka sedekahkan. Nah, tengok ini. Dia diterjemahkan disedekahkan, ya. Ataupun boleh diterjemahkan tentang apa yang mereka nafkahkan ataupun belanjakan. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan yunfiqun ini, boleh kita banyak alternatif. Boleh kita banyak opsi untuk menterjemahkan. Boleh kita sedekahkan, boleh kita nafkahkan, boleh kita belanjakan. Yunfiqun di sini merupakan fi'il mudhari yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw dan nun. Mereka menafkahkan. Mereka membelanjakan. Kemudian dijawab oleh baginda Nabi, "Qul," katakanlah wahai Muhammad, "ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wabni sabil."
Qul katakanlah wahai Muhammad, ma anfaqtum, apa-apa harta sahaja yang kamu sedekahkan, falil walidaini, hendaklah diperuntukkan kepada kedua ibu bapa. Tengok ni. Anfaqtum, ya, apa-apa sahaja yang kamu sedekahkan. Kira-kira anfaqtum di sini fi'il apa? Mudhari ke madhi ke amar? Siapa yang tahu? Fi'il madhi. Yes, fi'il madhi. Okay. Yes, fi'il madhi. Anfaqtum di sini adalah fi'il madhi. Cuman huruf akhirnya adalah sukun ya. Asalnya kan anfaqo kan. Cuman di sini huruf qab ni dia disukunkan dah. Kenapa disukunkan? Siapa yang boleh menjawab? Kenapa dia dibariskan sukun? Sebab dia bertemu dengan dhamir mukhatab. Tum ni. Tu ni. Dia disebut dengan dhamir mukhatab. Asal anfaqo kan. Karena dia bertemu dengan dhamir mukhatab, dengan dhamir jamak mukhatab, maka dia disukunkan. Ma anfaqtum. Kalian telah menafkahkan. Kalian telah mensedekahkan. Kalian telah membelanjakan. Banyak nih, banyak. Okey. Coba pada muka surat di bahagian kiri itu. Ayat yang ke-219. Nih, tengok. Wa yas'alunaka madza yunfiqun. Disebutkan yunfiqun lagi. Banyak. Okey. Sekarang saya bagi contoh. Pada surah Al-Baqarah ayat yang ke-261. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum." Ya. Perumpamaan bagi orang-orang yang mendermakan. Mendermakan. Ini diterjemahkan dengan perkataan mendermakan, yunfiqun. Jadi banyak nih. Banyak erti anfaqo. Anfaqo boleh mendermakan, membelanjakan, menafkahkan, mensedekahkan. Boleh 4 arti. Okey, masalah ladzina yunfiqun. Okey, itu ayat yang ke-261. Ayat yang ke-263. Alladzina yunfiquna amwalakum fi sabilillah. Banyak. Kemudian ayat yang ke-265. Wa masalul ladzina yunfiquna amwalakum. Banyak. Kemudian ayat yang ke-267. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum tunfiquna. Tunfiquna kalian ataupun kamu semua menafkahkan. Banyak. Lagi. Pada ayat yang ke-270. Masih lagi surah Al-Baqarah. Wa ma anfaqtum min nafaqatin. Tengok tu. Tengok ni 270 ya surah Al-Baqarah. Wa ma anfaqtum, saya tulis di sini. Wa ma anfaqtum min nafaqatin. Nafaqatin saya sudah sebutkan tadi. Au nadartum min nadrin, dan apa-apapun sedekah yang kamu berikan, dan apa-apa yang kamu dermakan daripada sedekah. Nafaqah. Jadi perkataan nafaqatun seperti mana yang sudah dijelaskan tadi, ya, itu adalah bahasa Melayu. Senang kalau kita terjumpa dengan perkataan nafaqah. Makna dia adalah sedekah ataupun nafkah. Jadi perkataan nafkah dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab nafaqatun. Banyak nih. Wa ma tunfiqu wa ma tunfiqu wa ma tunfiqu yunfiquna. Memang seperti yang sudah saya katakan, perkataan nafaqah, anfaqo yunfiqu, yunfiquna. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran sebab ianya berkaitan dengan nafaqah, membelanjakan harta di jalan Allah. Termasuk sedekah, zakat, dan sebagainya. Antum boleh cari sendiri nih tentang anfaqo yunfiquna nanti.
kita sambung dulu. Kita sambung dulu kepada kata fi'il yang ketiga. Anzalah. Sekarang kita anzalah. Kata kerja yang ketiga pada hari ini. Anzala yunzilu. InsyaAllah dah tahu semua. Perlu panjang lebar ya. Anzala yunzilu. Ini juga sama disebut fi'il madhi anzala. Mengikut wazan af'ala. Ya. Terdiri daripada 3 huruf dan ada tambahan. Asal dia nazalah. Asal dia nazalah. Ini fi'il sulasi mujarrad nazalah. Fi'il sulasi 3 huruf tidak ada tambahan. Kalau anzalah, fi'il sulasi mazid, fi'il yang terdiri daripada 3 huruf dan ada tambahan. Anzalah. Mudhari' dia adalah yunzilu. Jadi, pada perkataan anzala yunzilu, mengikut wazan af'ala yuf'ilu. Makna dia adalah menurunkan. Ya. Makna dia adalah menurunkan. Banyak. Ini salah satu kata kerja yang banyak disebutkan dalam Al-Quran. Kenapa demikian? Karena Al-Quran juga banyak membicarakan tentang penurunan Al-Quran. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang penurunan Al-Quran, itu mesti dia akan menggunakan perkataan anzala ataupun nazzala. 2 perkataan yang sering disebutkan dalam Al-Quran berkaitan dengan turunnya Al-Quran. Anzala ataupun nazzala. Ya. Menurunkan hujan, anzala minas sama'i ma'ah. Menggunakan perkataan anzala. Oke. Contoh dia disebutkan dalam Al-Quran ayat yang ke-99 surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَلَقَدْ. Ini sudah kita bahas. Laqad itu maknanya apa? Walaqad, dan sesungguhnya anzalna, kami telah menurunkan. Anzalna di sini adalah fi'il madhi. Sama dengan anzala kan? Sama dengan anzala. Anzalna sama dengan anzala. Cuma di sini huruf akhirnya yaitu huruf lam, ujung sekali ini dia dimatikan. Disukunkan. Kenapa disukunkan? Karena dia dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair, yaitu nah, ataupun dhamir mu'azzim nafsah. Maka huruf yang terakhir anzala nih, huruf lamnya, lam fi'il dia nih disukunkan. Tak boleh kita sebut walaqad anzalana, tetapi walaqad anzalna. Ini sudah dijelaskan ya. Walaqad anzalna, dan kami sesungguhnya telah menurunkan ilaika kepada kamu wahai Muhammad. Apa yang kami turunkan? Ayatin bayyinat, ayat-ayat yang jelas nyata. Ayatin, ayat-ayat. Perkataan ayatin di sini merupakan jamak kepada ayatun. Ayatun sebuah ayat. Ataupun satu ayat. Apabila dibuat kepada jamak, maka menjadi ayatun. Ayatun. Ayat-ayat. Bayyinatin, yang jelas nyata. Apa yang dimaksud ayatin bayyinat di sini? Jelas nyata, yaitu Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran daripada langit
kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai petunjuk ataupun penjelas yang nyata. Akan tetapi wa ma yakfuru biha illal fasikun. Semua mengimani. Penduduk bumi mengimani kecuali wa ma yakfuru biha illal fasikun, dan tidak ada yang akan mengingkarinya. Perkataan yakfuru merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi kafar, mengingkari ataupun mengkafiri ataupun mendustakan. Mendustakan, mengingkari, mengkafiri boleh. Wa ma yakfuru biha, dan tidak ada yang mengingkarinya. Ha di sini merujuk kepada ayat. Isim dhamir. Isim dhamir mu'annas. Kenapa di sini menggunakan isim dhamir mu'annas? Sebab isim yang dirujuk di sini adalah isim mu'annas. Isim perempuan. Berjenis perempuan. Maka isim dhamirnya, kata ganti yang merujuk kepada isim tersebut juga menggunakan isim dhamir mu'annas. Kata ganti perempuan. Illal fasikun, melainkan orang-orang yang fasik. Illal fasikun, melainkan orang-orang yang fasik. Nah, silakan dicatat. Yang dimaksud fasik di sini adalah orang-orang yang keluar daripada agama Islam. Ya, wa ma yakfuru biha illal fasikun adalah orang-orang yang keluar daripada agamanya, yaitu agama Islam. Seperti Yahudi dan Nasara, mereka juga disebut orang fasik. Dan orang kafir secara umumnya. Nah, siapa-siapa yang tidak percaya terhadap Al-Quran sebagai kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka ini disebut sebagai orang yang fasik. Nah, coba kita tengok ya. Tafsir Ibn Jarir At-Tabari. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Coba nih. Fata'wilul ayah. Ini dalam apa? Dalam tafsir At-Tabari ya. Kata Ibn Jarir At-Tabari. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فِيمَا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ علامات واضحات تبين لعلماء بني إسرائيل وأحبارهم الجاحدين نبوتك والمكذبين رسالتك. Aku telah turunkan kepada wahai Muhammad, ya, fima auhayna ilaika minal kitab, yaitu kitab yang aku telah wahyukan kepada kamu, alamatin wadihatin, menjadi alamat, tanda ataupun bukti yang nyata, tubayyinu li ulama'i Bani Israel, yang menjelaskan kepada ulama-ulama Bani Israel wa ahbarihim, dan pendeta-pendeta mereka, al-jahidina nubuwataka, yang mendustakan kenabianmu, wal mukadzibina risalataka, dan mendustakan kerusulanmu. Jadi jelas dan nyata bahwa Al-Quran ini diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjelaskan tentang bukti-bukti yang nyata. Menjelaskan kepada Bani Israel, ya, kepada orang-orang Yahudi dan Nasrani. Nah, sedangkan Al-Fasikun di sini Ibn Jarir At-Tabari mengatakan allati anzaltuha ilaika fi kitabi fayukadzibu biha minkum illa al-khariju minkum min dinihi at-tariku minkum faraidi alaihi fil kitab alladhi yudinu bitasdiqihi. Jadi di sini illal kharij minkum min dinihi. Al-fasikun itu maksud dia kecuali mereka yang keluar daripada agamanya. Itu mereka yang tidak mempercayai agama Islam. Oke. Nah,
Sebab di sini disebutkan lagi wa kadzalika bayyana makna al-fisq. Demikian juga kami menjelaskan tentang makna fasik. Fasik ini apa? Wa annahu al-khuruju 'ani syai'i ila ghairihi. Fasik itu keluar daripada sesuatu kepada sesuatu yang lain. Keluar daripada agama kepada agama yang lain. Ini disebut fasik. Jelas ya? Ya, jadi yang dimaksud di sini adalah walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illal fasiqun. Bahwa kitab yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diimani oleh penduduk bumi kecuali mereka yang mengingkari adalah orang-orang yang. Baik, kita ambil satu lagi ya. Kita ambil sampai 4 lepas itu kita tutup. Oke, kemudiannya lagi, ini boleh kita cari contoh-contoh lainnya yang berkaitan dengan anzala yunzilu, banyak disebutkan dalam Al-Quran. Kalau kita buat contoh ini. Baik, yang terakhir kata fi'il pada hari ini adalah aqama yuqimu. Aqama yuqimu, aqama adalah fi'il madhi, yuqimu adalah fi'il mudhari. Ya. Aqama di sini mengikut wazan af'alah, asal dia aqwamah. Asal dia sebelum menjadi aqwama, asal dia aqwama. Makanya saya sebut tadi aqwama di sini mengikut wazan af'alah. Tapi kalau ada orang bertanya, tapi tak sama pun aqwama dengan af'alah. Selepas hamzat ada huruf mati. Ya, asal dia aqwama, asal dia aqwama. Asal dia aqwama. Ya, kemudian setelah menjadi aqwama lalu menjadi aqwamah dengan melalui beberapa proses. Nanti akan dipelajari dalam ilmu sifat nanti. Kenapa aqwamah boleh jadi aqwamah? Kenapa dia mesti dirubah kepada aqwamah? Kenapa dia tak disebut aqwamah saja? Sama kita dengan menyebutkan af'alah. Oke, aqwamah adalah fi'il madhi. Ya. Aqwamah fi'il madhi makna dia adalah telah mendirikan. Fi'il mudhari dia adalah yuqimu, sedang ataupun mendirikan. Makanya ada perkataan mukim kan, mukim. Ada musafir, ada mukim. Mukimun, ada musafirun. Ada perkataan mukim, ada musafir. Coba kita perhatikan dulu. Aqama yuqimu di sini juga banyak disebutkan dalam Al-Quran. Biasanya kalau kita membaca ataupun mendengar perkataan aqama, setelah aqama biasanya dia selalu bersamaan dengan perkataan sholat. Biasanya. Kebanyakan dalam Al-Quran ini aqama ataupun yuqimu, aqamu, yuqimuna, dia selepas perkataan itu ada perkataan sholat. Sentiasa dia bersamaan dengan perkataan sholat. Kebanyakan. Contohnya, dalam surah Al-Fatir ayat yang ke-29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إن الذين يتلون كتاب الله, sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah. Yatluna, jamak kepada yatlu. Fi'il madhi dia adalah tala. Fi'il mudhari dia adalah yatlu. Yatluna adalah fi'il mudhari yang menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw dan nun. Mereka membaca. Apa yang mereka baca? Kitab Allah adalah kitab Allah, yaitu Al-Quran. Sesungguhnya orang-orang yang membaca Al-Quran, wa aqamu salata, wa aqamu dan mendirikan, aqamu di sini adalah fi'il madhi. Menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw. Dan baris dia sudah berubah. Yang asalnya fathah di sini aqama menjadi aqamu. Digantikan kepada baris dhammah karena berjumpa dengan waw. Wa aqamu dan mereka mendirikan as-salat. Wa anfaqu
Tadi sudah dijelaskan perkataan anfaku kan. Wa anfaku, dan menafkahkan sebagian mimma razaqnakum, dari rizki yang kami anugerahkan kepada mereka, sirran, dengan secara sembunyi, wa alaniyatan, dan terang-terangan. Sirran ini secara sembunyi. Sir, rahasia. Sirran secara sembunyi, wa alaniyah, dan secara terang-terangan. Alaniyatan ini makna dia terang-terangan. Jadi perkataan sirran ini merupakan lawan kepada alaniyah. Biasanya apabila disebutkan sirran, dia juga disebutkan kata lawannya, yaitu alaniyah. Sirran wa alaniyah, sirran dalam keadaan tersembunyi, wa alaniyatan, dan terang-terangan. Yarjuna tijaratan lan tabur, mereka mengharapkan. Yarjuna adalah fi'il mudhari daripada fi'il madhi raja yarju. Cuma di sini menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw dan nun. Yarjuna, mereka mengharapkan, tijaratan, perniagaan, lan tabur, yang tidak akan mengalami kerugian. Lan tabur, yang tidak akan mengalami kerugian. Jadi fokus kita di sini adalah perkataan aqamu. Aqamu di sini mendirikan salat. Sama juga sebenarnya dengan koma, cuman koma di sini banyak banyak artinya. Salah satunya adalah berdiri ataupun bangun, dan juga mendirikan. Cuman yang lebih pas dengan mendirikan adalah aqama. Aqama yuqim. Nah, jadi pada hari ini kita sudah mempelajari tentang kata fi'il sebanyak 4 fi'il ya. Nah, silakan nanti dipraktekkan apabila membaca Al-Qur'an ya. Akhraja yukhriju, mengeluarkan. Anfaqa yunfiku, membelanjakan. Dan kalau kita bertemu dengan perkataan nafaqatun, itu makna dia adalah nafaqah. Anzala yunzilu, menurunkan. Sama ada dengan anzalna ataupun anzalta ataupun nazzala, itu maknanya menurunkan. Sedangkan aqama yuqimu. Aqama yuqimu adalah mendirikan. Biasanya kebanyakan seperti mana yang sudah disebutkan tadi, aqama yuqimu kebanyakannya dia bersamaan dengan perkataan as-salat. InsyaAllah ta'ala pada minggu hadapan kita akan sambung pada kata fi'il berikutnya, yaitu alqa yulqi, awha yuhi, asaba yusibu, anzara yunziru, ahabba yuhib. Nah, hada wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pelajaran kita pada minggu hadapan. Untuk memahami doa ini sudah tamat ya. Tak perlu lagi kita ni. Sudah tamat untuk memahami doa-doa dalam Al-Quran ini sudah tamat. Jadi kita tak perlu buat lagi. Kita hanya fokus kepada kalimat-kalimat asal. Kita habiskan nanti insyaAllah ta'ala. Nah, hada wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada sendiri, kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.